Dame di debatana sumurung sian saluhuk naroha. Ima namang ramuti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Dia mua kadongana hinangulongan ni Tuhata Yesus Kristus nuaing tabigima hata ni dibata di kita di perningotan di hari mamate ni Tuhan Yesus ima sian Evangelium Matius biduk 27 mamuka sian ayat 45 rodi ayat 50 ono songonem ma hatana alai ola ni hosniari rodi pukul tolu holom ma sadok tanoi alai tar di pukul tolu dipanggil Yesus maswarana diangguk koma ale debataku buasa tung tadi konomu ahu eli lama sabak tanai alai umbegei ninna nadiba sian akana jongjong disi nama cu siedia do dungi pitor marlojong masada sian nasida mangalap limut dibutongi mai tuna aso di paloho matu tolong painupon ibana alai nadiba narima dok pasobu majolo teidama manang na oloro si Elia baluaon ibana alai diulahi Yesus mamar suara nagugo dongi tos ma hosa laos dina sato kinima maribak ma hire na di bagas doro sian kicang rodi toru dungi humutal ma akatanoi mariga ma do aka batu mamat muka ma aka tanoman dungi hehe ma daging ninator nabadia aka namudom disi gabe luar manasida sian aka tanomani jadi dung hehe Yesus Roma nasida tuhuta nabadiai pataridaho nasida tutorop hala alai dung diida iduk ni soldadui rap dot akka donganna na jumaga Yesus laloi rodi akana masai mabiar si tutu manasida nin nama tutu doon anak ni dibata alai adong ma disi torop boru-boru nama natap madaudau idama akan mangiuto Yesus yang Galilea pature turoen ibana si Maria Magdalena masada sian nasida do si Maria inani si Yakobus do si Joseph do inani aka anak ni si Sibedeus ima yang lo sahatna di hamua kadongana hinaholongan di bagasan luar itu harta Yesus ganup tapatupa parningotan di hamamate ni Tuhan Yesus manang cuma agung mai digoari dada nama rekonstruksi peristiwai kita alai narumik ko ima mabahen hamamate ni Yesus gabe pengalaman pribadi mai di hita asa tung marlapatan hamamate ni Yesus jadi hudok nakin dada merekonstruksi ulang di hamamate ni Yesus song menakai dan nakin alai lobisiani dope umbaga siani adong doneng dohonon ni parningotan sadarion ahama labani hamamate ni Yesus di ngudu utai saido holan namar nida songon dia ma
penderitaan si taonon di Yesus pola satu natar silang upikir ganung taot do hita marnidei alai pak korhon ni hari hama matei di hita ado duai asa songon nani dok ni hatani tuani asa tapau sungusung ma dingolutta hama mate silang ni Kristus. Dia mah kadongan marhite turpukon takas madihita lapatan di silang di Kristus. Jadi silang dada ornamen nehala Kristen, silang datung holan gabe aksesoris nehala Kristen, alai memang ikon taida disima di porsan dodo satta mabai kita sirang sian debata jala di padomu do hita do debata. Jadi ketika mata kita tertuju oleh salib Kristus, kita diingatkan alani dosaku do, kita diingatkan di porsan ibana do sudesa itu dosaku asa malua ido ganuk taida di manang di dia pehita molo lau hita tuba kasendongan orang taida silangi ikon lau do turoha alani dosaku ma Tuhan ido bena di dok Yesus nakin Eli Eli labang sabak tanai ale di bataku muasa tung tadi konomu au nama dok dada debata mana diko debata dangi alaina apa buah tuita bahwasanya Yesus yang tergantung tersalib adalah benar-benar Mesias nama morsan dosata disilangi taidama dang namura HP haluot teh kita dibayar mahal bukan dengan harta perak emas alai mudar naido dilehon hosa naido dilehon dan adong jumpa kita dia akan asing marhite-hite na olo mangalion hosana humokkom hita gari ada do olo do balik daulo kau olo aku nama songoni bejanami mati awalani dan olo rugilah mungkin kita mandok songoni molo makokop dong. Itulah keluar biasaan Tuhan Yesus. Sekalipun dia mengatakan, ya Tuhan, kalau bisa hindarkanlah dariku penderitaan ini. Tapi bukan kehendakku melainkan kehendak-Mu. Nah, dia mau kadongan sapor siau di bagasan Tuhan Yesus. Molo taida di ayat 50 sada di dok songonon. Laos bina satok kini maribak mahire-hire na di bagas joroi siang gijang roditoru dungi humutal makatonui mariga madot aka batu mamaki. Naik patudohon na tuhita dung mate Yesus gabe mula dengan mahita dohok debata gabe danga dong parbolaton gabe danga dong parholangan hita do debata anggo sebelum namate Yesus
anggota ida do mulu niaka jolma na parjoloi dangboi martangiang langsung tu di batada ikon malin do manguluhon ipe sehari sataude idamma ima alani badiana alai dung ro Jesus dung mari bakhire-hire gabi adong ma pardo muatta gabi mulak mahita dibandingkan gabi boy mahita martangiang di bagasta di gareja di bilutta gabi boy mahita makatai dohot di mata dia mua kadongan sa porsiaon adong dope hatani silang ni bigota somalna di ulau na hom anon saita begedo suara siang silangi nariko si hanguluhota dia main di ayat 54 di dok alai dung di ida induk ni soldadoi rabdot akadonganna na jumaga Jesus laloi roh di akana masai mabiar si tutu nasida nin nama tutu doon anak ni dilana ima unok ni jamida di minggu sadarion ido topik ni minggu ta nama dok tutu do Jesus anak ni di bata puasa di dok songoni ala hidup ni soldadui dak kia masa di daibana songoni nanang piga natar sila dak kia hata bura hata tangis hata mangadeai irona jupang alai di bagasan Jesus dangi ido bana holandir dungi tos mahosana di dari mana mah tanda-tanda yang mengikuti kematian Yesus terbelah dua tirai kemudian bangkitlah orang-orang mati. Jadi gelap gulita mah menyelimuti daerah itu. Artinya dia mau kadongan aladang somal masai gabelongang ma idun soldadui bah dang jolma biasa. Tutuhan doi bana anak di debata alani dang biari bana sekalipun dia adalah induk soldadu di hati dak kodo ahana binegena ahana nidana jala mampu doi bana mandok tutudo on anak ni di bata. Di situasi nasomoni yang penuh resiko di bagasanggoluna ay manang buape ikon nama tagamona di petak yuan tong mungkin dihurukon mungkin dipersilakon alai mampu ibana di joloni natorok madok tutu ondo anane di bata ido noaing dia mua kadongan pargueni jamida sadarion alani naing songoni ma panindang nyota songon halak na porsia kita si huton Jesus kita na parcolo ima tahatidak koma Jesus dingulunta asa manang dia pena masa parsoria dia pena masa kita dang gabi maburai kita dang na gabi marumutum kita
danggal masalah nasi kita alai marsiajar mahita sian hatan Yesus madok aliamang marpamuati marohami dan nasida aidang diboto nasida nabi naim nasida hata gok halabohon do hata pasu-pasu di dia maju pang nasongoni HP inunga di bain na hati ibana maruk ibana pola mate ibana ape kodohonon ma aliyamang marpamuati maruham nida nasida mendoakan orang-orang yang membenci dirinya. Lao pauban rohana. Jana molo didok aidang diboto nasida nabi nasida ai tuduru naing padohani Jesuson dang diboto nasida anel minanna ngatakas sian nasaroha dengan kesadaran mereka menangkap, mereka melibas, mereka menyalibkan, memaku. Apakah itu di luar kesadaran? Tidak mungkin. HP dion dihon Tuhani domando dan diboto nasida nabi nasida hata dia do hatau dan diboto nasida naik komate ibana dan diboto nasida marhike hamate anido gabe rohanguduan anggona toropi ala nisugoni rohana do situa di malimi ala nisugoni rohana do ido bana dan diboto nasida. Jadi songani mamulu adong halak napa hata haporsiota halak naso saporsiado hita mado to ema naso diboto halaki di ubenna di lodo songani. Jadi maniru songo nabi nani Tuhan Yesus. Napa dua on dia mua kadongan asa boy hita songon nabi nani lek nani ima nama ngojar rohani lek nani marpanindangion ima dina diidana fenomena alam namasa saat kini ketika dia melihat tanda-tanda yang mengikuti kematian Yesus dongi didok ibana ma dongi humutal matanoi mariga maka batu mamat muka maka tanoman dongi hehe ma daging ninator nabadia akka nabodomi hamu akadongan sapor siau panidang nyoku manang tiga hari namar ningut di hamamate ni Yesus tanda-tanda alam saya bakudum do dakolan na tahu ni sebelumnya saya huidado fenomena alam artinya alam dunia ini turut berduka, turut merenungkan penderitaan dan kematian Yesus. Itu adalah dianggap oleh pasukan tanda-tanda yang ilahi sian dewa. Jadi aladang mungkin jolma na patupau ni adong madirona sida on mahape gugu ni dewa dotong na anggo hata dewa buido mandok tu di bata buido na mandok ilahi
ai debata dan guar ni debata tai don dang alai penyebutan dihita do karena dia Allah yang ilahi sehingga kita mengatakan dia Allah. Hamu kadongan tangan Tuhan ada di balik salib kasih. Yesus yang ada di salib itulah bukan manusia biasa melainkan Allah. Ido benadidok tutu situtu doon anak ni debata. Jadi marhite parningotan di hari hamamate ni Tuhan Yesus naima suan turuhata gabe tapau sungusung mai dinguluta namate doibana kumok kopita buah kita hamua kadongan ado nuaing tahilala dong pajupang doho Tuhan Yesus di hari amamateon ado namuba di bagasan guluta dung mula kita sian parningotanon surado sude mampu kita maka tidak kon di bagasan guluta tuhata nata porsiai nama dok natutu situtu doibana anak di debata atong targa homma pakokoponai ainunga ditubsita kita dibayar dengan mahal, kita ditebus dengan darahnya alani targahum mai ikut tau melihatun di alana marhiti hamamatena gabe di paradi hanguduan dihita. Amin.